Cette soirée, c'est aussi l'occasion pour l'espace Glenmor de conclure un partenariat engagé avec le lycée Diwan. Donc, tout au long de la saison culturelle, vous avez pu assister à différents spectacles, des rencontres avec plusieurs artistes, la troupe Arvro Bagan, Annie Ebrel et leurs joints, Maillon et Wen. On a également organisé des visites de l'espace Glenmor, voilà. Et je souhaite profiter de cette occasion en fait, pour vous remercier pour votre investissement sur l'ensemble des projets que nous avons présentés, puis remercier aussi l'ensemble de l'équipe des enseignants, des encadrants du lycée Diwan, qui facilite justement ce partenariat qui porte ses fruits. Voilà. Je vous demande à tous, nous allons, enfin, je vais vous parler en français sur le, maintenant en début de spectacle. Tout le reste de la soirée sera en breton. Voilà. Avant de passer le micro à Anna pour qu'elle nous pour qu'elle nous présente les vidéos qui vont arriver, je voulais remercier l'espace Glenmor de nous accueillir, le cinéma Le Grand Bleu pour les salles qui nous ont prêtées tout au long de l'année, la mairie de Carhaix ainsi que le CLAJ. Voilà. Kroget vo dre kinnig videoioù graet gant an eilididi e-pad ar bloavezh. Ouais! Ouais! Bremañ vo kanet un ton en goulenn en hounnel da vo digoulenn. Anvet Touri-Toura. De ganin me plac'hig yaouank, de ganin d'am batimant. De ganin me plac'hig yaouank, de ganin d'am batimant. Na me ziskouezio deoc'h va c'hamjoù, touri, toura, toura la ligetra. Ha me ziskouezio deoc'h ma c'hamjoù, ar re zo er batimant. No salokras kapiten, d'ho batimant na yan ket. Do salokras kapiten, d'ho batimant na yan ket. Kar ma zad ma mamm zo er gêr, touri, toura, toura la ligetra. Kar ma zad ma mamm zo er gêr, d'am c'hortoz da goaniañ. Pa n'oe koaniet an dud-se da servijet ar c'hafe. Pa n'oe koaniet an dud-se a servijet ar c'hafe. Neuze ar plac'hig yaouank, touri, toura, toura la ligetra. Neuze ar plac'hig yaouank a gomañs d'en em jalañ. O salokras kapiten, taolit ho pag en dour. O salokras kapiten, taolit ho pag en dour. Ha ma yafer da'm marc'haz-me, touri, toura, toura la ligetra. Ha ma yafer da'm marc'haz-me, palez tal ar mor. O salokras plac'h yaouank, re ziwezhat 'peus goulennet. O salokras plac'h yaouank, re ziwezhat 'peus goulennet. 60 ha 60 zo, touri, toura, toura la ligetra. 63 zo.